Pamiarsa, penincapan pangrauh penduduk pendatang wusan libur Lebaran wantah kawéntenan sané raja kapanggih nyabran warsa. Ring sajeroning nampénin pangrauh penduduk pendatang nénten madué identitas, panureksan pinih becik patut kalaksanayang ring genah ngranjing Bali sakadi Pelabuhan Gilimanuk miwah Padang Bai. Indiké inucap kawedarang olih akademisi I Déwa Nyoman Patra. Cutetnyané Bali sané pinaka pahan saking negara Republik Indonesia nénten dados ngwatesin sapasira sané jagi ngranjing ka Bali. Nanging wénten sawatara pahan sané patut katelebang becik sadurung ngranjing Bali, inggih punika majangkepin identitas. Bali majanten muatang pangrauh penduduk pendatang sané sampun mabukti sida nglimbakang perekonomian. Nanging katah kapanggih oknum penduduk pendatang sané maparilaksana corah ring Bali. Punika mawinan paiketan dané ngaptiang majeng petugas ring genah ngranjing Bali mangdané ngemit becik integritas malarapan nénten ngicénin icén masuk majeng penduduk pendatang sané nénten makta identitas. Nah, oleh karena itu, untuk mengantisipasi itu, ya, kita tentunya masyarakat Bali berharap, terutama bapak-bapak, pejabat-pejabat yang bertugas di pintu-pintu gerbang masuk Bali, apakah di Gilimanuk, apa ada di Padang Bai, betul-betul menjaga dengan penuh integritas. Mana yang boleh masuk, mana yang boleh tidak. Artinya yang jelas pertama memang sudah bekerja di Bali, sudah punya identitas yang jelas. Ya, ini yang penting. Tetapi ini sering dinodai oleh saudara-saudara kita yang tidak jelas identitasnya. Kemudian tidak ada pekerjaan yang jelas. Nah, inilah yang sering membuat kerusuhan, keonaran, sehingga suasana Bali tidak aman. Sedangkan Bali adalah sebagai tujuan wisata. Yang prioritas utama, yang penting utama adalah keamanan. Nah, kembali saya ingatkan kepada saudara-saudara pejabat-pejabat kita yang menjaga pintu gerbang Bali ini harus penuh dengan integritas diri. Jangan mudah salam tempel, memberikan sesuatu untuk memberikan mudahan. Berarti salahnya itu bukan salah siapa-siapa. Salahnya saudara-saudara petugas-petugas yang berikan mereka masuk ke sini itu. Ya kan? Karena mereka bisa lolos ke sini tanpa identitas, karena salam tempel dan lain sebagainya itu. Nah, ini membuat suasana tidak nyaman di Bali. Paiketan dané taler ngaptiang majeng prajuru désa wiadin sané nuénang kos ring Bali mangdané nyelehin malih ring kawéntenan duktang sané jenek ring wewidangan ipun. Ring sajeroning raksa katreptian miwah kanyamanan Pulo Bali kantos ring galah pungkuran. Andika, Bali TV.